Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Террористон фӕзындтӕ ма руадзыны фӕдыл цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уыимӕ ма социалон объекты ӕдасдзинад. Ацы ӕндӕр фарстатыл ныхас цыд терроризмы ныхмӕ сӕрмагонд ӕмбырды. Мах скодтам носкитӕ салдӕттӕн, писмо мӕ къафеттӕ дзы сӕвӕрдтам сӕ хуылфыты. Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ зӕрдӕты хъарм бахӕццӕ уа салдӕттӕм. Зӕрдиагӕй ӕмӕ къухты хъаруйыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ Алагиры скъоладзаутӕ сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн бийынц хъарм цъындатӕ. Мӕ цард ӕз бӕттон ӕмӕ аивады кусон, мӕ аивадӕн рӕсугъддзинӕдтӕ хӕссон, зӕгъгӕ. Йӕ уыцы адӕм сбаста иумӕ Аркади. Абон 60 азы сӕххӕст уыдаид зындгонд композитор Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Цӕрионты Аркадийыл. Адӕмӕн уарзон республикӕйы гимн автор рауагъта артисты цалдӕр фӕлтӕры. Сергей Меняйлойӕн уыд кусӕг фембӕлд Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады минӕвар Игорь Храновскиимӕ. Ӕрдзырдтой къабазы райрӕзтымӕ регионы егъау инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕныныл. Ӕххӕссынц хъӕууон хӕдзарад, промышленность, туризм ӕмӕ ӕндӕр къабӕзтыл. Цӕгат Кавказы федералон зылды социалон-экономикон департаменты директор фӕбӕрӕг кодта, ивгъуыд аз нӕ регионӕн ӕнтыстджын кӕй рауад. Сӕйрагдӕр проекттӕй иу Мамысон. Ныртӕккӕ дзы цӕуы инфраструктурӕ саразыны куыстытӕ. 2000 ныртӕккӕгӕм азы та хъуамӕ райдайой коммерцион инфраструктурӕ аразын, фысымуӕттӕ, хӕрӕндӕттӕ, хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй егъау проекттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕппынӕдзух вӕййы федералон центримӕ ӕмгуыстад. Афтӕ ӕппӕт фарстатӕ дӕр тагъд лыггонд цӕуынц. Фембӕлды ма ныхас цыд республикӕйы цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарадыл. Социалонмӕ инвестицион проекттыл дзургӕйӕ та регионы разамонӕг загъта, рӕстӕгыл сӕ ӕххӕст кӕнынмӕ бӕстонӕй йӕхӕдӕг кӕй кӕсы, уый. Абон ма Сергей Меняйлойы разамындӕй ацыд терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Ныхас цыд политикон, социалон-экономикон фӕзындтӕй терроризмы ныхмӕ ӕрлӕуд цы къуылымпы кӕны, уыдонимӕ цӕстдардыл. Уыимӕ ма терроризмы ныхмӕ арӕзт контент ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны объекты ӕдасдзинад. Специалисттӕ сӕрмагондӕй бакуыстой скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттимӕ, Украинӕйы лигъдонтимӕ дӕр. Нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты министр Бӕгъиаты Алан куыд радзырдта, афтӕмӕй сабырдзинад тауыны хъуыддагмӕ сӕ бавӕрӕн хӕссынц конфесситӕ, национ-культурон центртӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕ. Къамисы уӕнгтӕ аразынц ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй фыдракӕндтӕн Цӕгат Ирыстоны бынат ма уа. Сӕрмагондӕй тох кӕнынц интернеты зӕрдӕхсаинаг организацитӕм фӕсивӕды чи хоны, уыцы сайттӕ ӕмӕ хицӕн адӕмимӕ. Уырнон адӕм сбӕрӕг кодтой Чырыстийы аргъуыды бон, хонынц ма йӕ Хуыцауы фӕзынд дӕр. Ацы бон ӕрымысынц, Евангелийы цы цаутӕ фыст сты, уыдон. Уӕд цӕугӕдон Иорданы Чырыстийыл дзуӕрттӕ бафтыдтой. Аргъуантӕ ацыдысты бӕрӕгбоны фӕдыл мадзӕлттӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракодта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Не сфӕлдыстадон къорды ӕрмӕджы бӕлвырддӕр. Бӕрӕгбоны службӕмӕ бахауын кӕй фӕндыд, уыдон афтӕ бирӕ уыдысты, ӕмӕ аргъуаны се ппӕтӕн бынат нӕ рафаг. Уыдонӕн уынджы скодтой стыр арт. Ӕрвылаз ӕгас республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм сӕмбӕлынц сылгоймӕгты алайнаг моладзандонмӕ, цӕмӕй иумӕ сбӕрӕг кӕной доныскъӕфӕнтӕ. Сегодня один из самых любимых наших праздников, праздник Богоявления. И мы на протяжении многих лет приезжаем в этот монастырь, чтобы разделить с нашими любимыми людьми этот праздник. И раньше, если мы приезжали одни, то сейчас мы приезжаем уже сюда с нашими детьми, и наши дети здесь растут вместе, здесь вместе познают Бога. Алайнаг моладзандоны рухс бӕрӕгбон Чырыстийы фӕзынды кадӕн службӕ ам фыццаг хатт амоны Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Герасим. Поздравляю всех жителей республики с этим замечательным праздником. Праздник очень почитаемый в осетинском народе. Вот, даже есть специальное народное название, да, Донышкафан. Вот, быстрое несение воды, то есть люди приходят набрать воды. Это испокон веков ведется, поэтому это все уже в исторической памяти осетинского народа. Я рад, что мы имеем возможность в этот день совершить божественную литургию и поздравить всех жителей Осетии с этим великим праздником. Литургийы рӕстӕг моладзандоны хӕрӕндоны цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбоны фынг. Цӕлгӕнӕны чырыстон адӕм дӕсгӕйттӕй ӕрӕмбырд сты. Иутӕ хӕринаг кӕнынц, иннӕтӕ ӕвӕрынц фынгтӕ ӕмӕ цатыртӕ. Уыимӕ ма стыр агты фыхтой хъӕрмхуыпп ӕмӕ пылау. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ зӕрдӕ фӕзӕгъы ацы бынатмӕ фӕстӕмӕ ӕрцӕуын, цӕмӕй фӕкӕсӕм, цӕхмӕ къӕбӕрӕй адӕмы бафсадӕм. Йӕхи доны чи саккаг кӕна ныннайын, чи рбацӕуа ацы бон, чи зӕгъа, ӕз Хуыцауы ном агурын, уыдон ӕппӕт дӕр вӕййынц ям ӕмӕ чызджытӕ сӕхи ӕнӕвгъауӕй лӕппутӕ дӕр иууылдӕр иумӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, скӕнынц фынгтӕ, срӕвдз кӕнынц, чи кӕны кӕрдзынтӕ, чи кӕны ӕндӕр хӕринаджы кой. Ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕ вӕййы циндзинад. Службӕйы кӕронбӕттӕн дзуӕртты нывтимӕ цыд моладзандоны цадтӕм ӕмӕ ам сӕйрагдӕр мадзал доныл аргъуыд. Алчидӕр куывта Дунесфӕлдисӕгмӕ, куырдта йӕ уд тӕригъӕдтӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Хуыцаумӕ бакуывды фӕстӕ райдайынц аргъуыды мадзӕлттӕ доны. Кӕд уынджы уазал ӕрлӕууӕнтӕ дӕр нӕ уыд, уӕддӕр доны бахизынмӕ адӕм рады слӕууыдысты, сӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кодтой. Прекрасно. Чувствую себя очень хорошо. Ам бынаты рад хастой мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ, уыимӕ ма тагъд ӕххуысы машинӕ. Хъарм цатырты ӕрбацӕуджытӕн лӕвӕрдтой хъарм цай ӕмӕ сӕн. Егъау бӕрӕгбоны ӕдасдзинады домӕнтӕ бӕстонӕй ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Мах ӕрбацыдыстӕм ацы бынатмӕ, ӕрбахуыдтой нӕ, цӕмӕй адӕм, ам цыдӕриддӕр адӕм и, нӕ фыдбылызӕй куыд уой. Службӕйы фӕстӕ адӕм цадты разӕй ӕмӕ моладзандонӕй ацӕуынмӕ нӕ тагъд кодтой. Бӕрӕгбоны ӕнкъарӕнтӕ афтӕ тыхджын разындысты, ӕмӕ адӕм ӕрбангом сты. Чырыстон адӕм ныхӕстӕ кодтой суанг боны цъӕхтӕм, кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Кцойты Тамила, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ. Алагиры доны ифтонгады уавӕр фӕхуыздӕр. 11 донцъирӕны кусынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Горӕтӕн йӕхимидӕг лӕггад кӕнынц дыууӕ донцъирӕны. Ноджы дыууӕйы та кусӕнгӕрзтимӕ сӕвзӕрд цыбыр фарстатӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ аиуварс кӕндзысты. Доны гыццыл ӕмвӕзад баст у афӕдзы афонимӕ. Уый аххосӕй хи хӕдзӕртты ӕлхъывдад нӕ фаг кӕны. Дон фаг у, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм зоной ӕртӕккӕ гыццыл уӕздандӕр хъӕуы донимӕ архайын. Дебит ахӕм стыр нӕу, сӕрды куыд вӕййы, афтӕ. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд уӕ цӕхӕрадӕттӕм кърынтытӕ сыхгӕнут, цӕмӕй иннӕ адӕмы сыхӕгтӕм дӕр дон уа, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм январы уазал боныхъӕды аххосӕй дондзӕуӕн магистралон хӕтӕл Гуысырайы рдыгӕй ныссалд. Уый аххосӕй Лагеры цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕ донӕй. Авари аиуварс кодтой цалдӕр боны. Алагиры доны фӕрӕзтӕ ӕртӕккӕ бӕлвырд фӕхуыздӕр сты. Хъыгагӕн, нӕ хӕтӕлтӕ уӕртӕ хохырдыгӕй чи асалдысты, уыдон цыппар боны нӕ радтой ахӕм фадат, цӕмӕй нӕ адӕммӕ се ппӕтмӕ дӕр дон хауа. Уӕлдайдӕр мӕнӕ хурныгуылӕнрдыгӕй фарс Алагирӕн тынг зын уыди доны хабӕрттимӕ. Цас сӕ бон уыди, уыйбӕрц Алагирводоканалы кусджытӕ бацархайдтой, ӕхсӕвӕй дӕр куыстой, бонӕй дӕр куыстой ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы хӕтӕлтӕ феуӕгъд сты ихӕй, цыдӕриддӕр дон ис хохӕй Карцайӕ, стӕй мӕнӕ скважинӕтӕй кӕй исӕм, уый ӕртӕккӕ иууылдӕр дӕттӕм Алагиры цӕрджытӕн ӕмӕ нӕ хъӕуты цӕрджытӕн. Республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн Украинӕйы. Хъазатонӕй чи хӕцы, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕудысты Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ быйынц хъарм цъындатӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Скодтам носкитӕ салдӕттӕн, писмо мӕ къафеттӕ дзы сӕвӕрдтам сӕ хуылфыты. Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ зӕрдӕты хъарм бахӕццӕ уа салдӕттӕм. Алы сабийы фыстӕджы дӕр ныфсдӕттӕг ныхӕстӕ. Ныртӕккӕ тохы тӕссаг бынаты чи ис, уыдонӕн сӕ арвитынц. Семӕ ма фӕсмын цъындатӕ сӕвӕрынц афтӕмӕй. Быйынц сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ иумӕ. Сӕ уды хъармӕй кӕмӕн хай кӕнынц, уыдоны нымайынц хъӕбатыр хистӕртыл. Салдӕтты хсӕн ис ацы скъолайы рауагъдонтӕ дӕр. Мах тынг хорз ӕмбарӕм, нӕ лӕппутӕ тохы быдыры цы кусынц, уый. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕ мах дӕр сын ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Ацы акцийы ӕз архайын ӕз ӕртхъирӕны мӕйы ӕмӕ абоны бонмӕ. Хъайтартӕ нӕм тынг бирӕ ис. Афтид Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ нӕ гыццыл Ирыстонӕй. Уыдон хъазуатонӕй сӕ хъарутӕ дӕттынц ӕмӕ цӕмӕй махӕн нӕ сывӕллӕттӕ зоной ӕмӕ сын акциты архайын кӕнӕм, архайӕм хъомыладон куыстыл, цӕмӕй патриотизм цы у, уый дӕр зоной ӕмӕ нӕ гыццыл рӕзгӕ фӕлтӕр архайы акциты. Салдаттӕн нӕ фыстой фыстӕджытӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ, тӕбын ӕмӕ къӕбӕлтӕ уыдонӕй сӕ ифтонг кодтой Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады минӕвӕрттӕ. Партийы хъӕппӕрисӕй цӕуы нӕ фӕсивӕдӕн ӕххуысы нысанимӕ ӕппӕтуӕрӕсеон акци. Ахӕсдзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм февральмӕ. Стыр бузныг фыццаджыдӕр мӕнӕ абон йӕм чи архайы, уыдон хъарм кӕнынц дзаумӕттӕ хӕсты чи уыцы фӕсивӕдӕн. Мӕнӕ иумӕйаг Уӕрӕсе, зӕгъгӕ, парти уый фӕрцы йӕ цы хабӕрттӕ цӕуы, скъолаты архайынц ныййарджытӕ, ныййарджыты ныййарджытӕ, афтӕ ахсджиаг архайынц. Цалдӕр бонмӕ фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ахуыргӕнджытимӕ сбыдтой хъарм цъындаты сӕдӕ фӕлысты. Акцийы архайы Алагиры дыккӕгӕм скъола дӕр, уыимӕ бынӕттон ӕмӕ Мызуры цӕрджытӕ. Абоны онг сбыдтой 200 фӕлысты. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн сӕ арвитдзысты февралы райдиан. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы иуварс кӕнынц цӕрӕнбынат ӕлхӕнгӕйӕ сайды чи бацыд, уыдоны фарста. Реестры ис цыппар зӕрдӕхсаинаг объекты. Сӕ иу Тогойты номыл уынджы дыууын дыккӕгӕм хӕдзар. Ацы аз арӕзт фӕуыдзӕн. Владикавказская ӕмӕ Курская уынгты дыууӕ бирӕфатерон ӕрдӕгарӕзт хӕдзӕртты хъысмӕт та сбӕлвырд кӕндзӕн территориты райрӕзты фонд. Уынаффӕ рахӕсдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Объекттӕ кӕнӕ эксплуатацийы ратдзысты, кӕнӕ та адӕмӕн компенсаци бафиддзысты. Три дома, два застройщика. Уже Московским фондом введена процедура банкротства, назначен конкурсный управляющий, он собирает необходимый пакет документов, как только он будет у него собран, направляется в Москву для принятия решения уже. То есть мы в этом году уже планируем направить в Москву документы для принятия решения по этим домам. Архонкӕйы станицӕйы цур байгом сӕрмагонд ӕрлӕууӕн. Ӕвӕрӕн бынӕттӕ дзы ис 400 уӕзласӕн ӕмӕ 205 рог хӕдтулгӕйӕн. Шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕн ам сӕ фӕллад суадзынӕн сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Бынаты ис видеоцӕстдарды камерӕтӕ, рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ, химӕ зилӕн уаттӕ. Объект эксплуатацийы радтой фарон декабры. Фидӕны ма ам фӕнд кӕнынц информацион фӕйнӕджытӕ сӕвӕрын. Уыдоны фӕрцы шофыртӕн сӕ бон уыдзӕн Гуырдзыстонмӕ фӕндагыл боныхъӕды тыххӕй базонын. Ацы бынат сарӕзтой фыццаджыдӕр фӕллад уадзынмӕ, стӕй машинӕтӕ фӕндаджы былыл куыд ма ӕмбырд кӕной, уымӕн. Бынат ӕрбацӕуынмӕ у лӕвар, алкӕй бон дӕр у ӕрбазилын, ӕмӕ рӕстӕгӕй дӕр ӕй цасфӕнды дӕр у йӕ бон ам фӕуын. Музыкӕ ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзта, ахӕм адӕймаг абон 60 азы сӕххӕст уыдаид Цӕрионты Аркадийыл. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, зындгонд композитор ныффыста нӕ республикӕйы паддзахадон гимны музыкӕ. Архайдта Алания ФМ ӕмӕ Кавказ радио саразыныл. Ӕххуыс кодта ӕрыгӕттӕн сӕ курдиат ӕргом кӕнынӕн. Мы плывем с тобой одни Мимо берега мечты К мысу сумрачных надежд. Хуымӕтӕг, фӕлӕ арф мидисимӕ. Цорионты Аркадийы музыкӕ адӕмы зӕрдӕтӕ агайдта фыццаг зӕлтӕй фӕстӕмӕ. Уӕлдай кады аккаг та уымӕн у, ӕмӕ бакуыста республикӕйы паддзахадон гимны музыкӕйыл. На синтезаторе записал тему. Она Галазову засела в голову, и все. Бибо, Бибо Вантаев, министр культуры, везет эту кассету в Москву Веронике Дударовой. Вероника Дударова послушала, сказала, теперь ты забираешь эту кассету, едешь к Ацамазу и делаете гимн. Он пусть пишет партитуру, Аркадий-то нот не знал. Пусть дописывает вступление, там окончание, чтобы звучал оркестр огромный. Бимбулат Заурбекович сюда приехал, меня позвал. И все, началась работа. Через месяц был готов гимн. Курдиатджын зарӕггӕнӕг ӕмӕ композитор. Фӕлмӕн зӕрдӕйы уаг ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ цардмӕ уарзондзинад хӕццӕ кодта йӕ алыварс цы адӕм уыдис, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр. Нысангонд бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынӕн не вгъау кодта йӕ тыхтӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Сколько песен вами написано приблизительно? Не считал, честно говоря, много. Ну, я их как-то еще даже. Я до сих пор не написал свой альбом. Но это что-то к сотне или за? За. За. Ну, я не страдаю там количеством, просто они получаются и все. Нӕ республикӕйы уыимӕ Цӕгат Кавказы бирӕ артисттӕ дӕр ӕй нымайынц сӕ разамонӕгыл йе руаджы фыццаг къахдзӕфтӕ акодтой ацы дӕсныйады. Хуссарӕй куы рцыдтӕн 2005 азы, уӕд базонгӕ дӕн Аркадиимӕ ӕмӕ мӕм тынг фӕкасти. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыццаг зарджытӕ Хуссар нӕ, фӕлӕ Сӕгаты райдыдтон Аркадиимӕ аразын. Дзуарзын дӕу, фесӕф, саулох чызг. Мӕм тынг фӕкасти. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, ӕрмӕст мӕм мӕ нӕ фӕкасти, фӕлӕ ӕвзонг фӕсивӕд алкӕмӕн дӕр тынг ӕххуыс кодта, тынг сыгъдӕг адӕймаг уыди. Йӕ алыварс ӕрӕмбырд кодта ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕды. Уый уыдис Алания FM-ы фыццаг къорд. Йӕ бындурӕвӕрджытӕй иу Цорионты Резваны фырт Аркадий. Ноджы ма йӕ иу проект Кавказ радио. Хистӕрты чи уыдысты, адӕмон сгуыхт артисттӕ, адӕмон артисттӕ Ирыстон ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ чи райдайы, мӕн ӕртӕккӕ уыцы асинтыл чи лӕууы, мӕ асинтыл чи цӕуы уӕлӕмӕ, йӕ зӕрдӕ кӕмӕ загъта, аивадимӕ ӕз мӕ цард ӕз бӕттон ӕмӕ аивады кусон, мӕ аивадӕн рӕсугъддзинӕдтӕ хӕссон, зӕгъгӕ. Йӕ уыцы адӕм сбаста иумӕ Аркади. Махӕн Аркади Резваны фырт фӕхъуыди мӕ Аркади мын афтӕ бынмӕ куы рцӕуид, иу фондз минут нӕ, фӕлӕ ӕртӕ минутыл дӕр мӕ Ирыстоны адӕм куы фӕцин кӕной, мӕ куы фена, куыд ӕй уарзынц, мӕ сӕ рӕсугъд фӕд ныууагъта йӕ фӕстӕ, уымӕн зӕгъинаг дӕр нӕй. Ахӕм диссаг, диссаджы адӕймаг, диссаджы. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг йӕ проектты хсӕн «Теплые звезды», «Чепена шоу», «Звезды юга» ӕмӕ «Песня года». Музыкӕ фыста бирӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕн. Абон дӕр сӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ зарынц. Такие имена вообще, в принципе, конечно, их забыть просто невозможно. Это такой вклад в культуру Осетии. Он очень много сделал хорошего для людей, для молодежи, для творчества. Конечно, душевно очень приятно, что не забывается его имя, что его помнят. Цорионты Аркадий йӕ цардӕй ахицӕн 2016 азы. Сабаты дыууын сахатыл нӕ телеуынады программӕ «В своем кругу»-йы Аркадийы хиуӕттӕм кусджытӕм ӕмбӕлттӕ ӕрымысдзысты ирд стъаламӕ ӕгӕрон курдиаты хицауы ном. Калоты Дзерассӕ, Хъоцыты Алыксандр, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ эфиры дарддӕр кӕсут изӕррадмӕ. Ирыстоны ахсджиагдӕр цаутыл ӕрдзурдзӕн Хъулаты Юрий йӕ уазджытимӕ. Ӕртӕккӕ ис нӕ студийы. Юрий, дӕ изӕр хорз, табуафси, хъусӕм дӕм. Феликс, хабӕртты кой скодтай, мӕнӕ мӕ фыстытӕм кӕсын ӕмӕ дунейы хабӕрттӕ цӕгӕйдӕр. Фӕлӕ ма мын зӕгъ, декабры нӕ телекомпани кусджытӕ сӕ сӕртыл куыд лӕууыдысты, уый федтай? Федтон бирӕ цымыдисаг проекттӕ, барухс кодтам адӕмы зӕрдӕтӕ. Абон, уӕдӕ зӕгъдзыстӕм, нӕ республикӕйы парламенты депутаттӕ цы закъоны проекты фарс рахӕцыдысты, уый тыххӕй баст у хӕдзарон цӕрӕгойтимӕ. Афтӕ ма рухс федта иу ног чиныг, фыццаг хатт ӕй рауагътой 100 азы размӕ. Ныр дыккаг хатт ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чи йӕ балхӕна ӕмӕ йӕ чи самал кӕна, уыдонӕн уыдзӕн цымыдисаг, фӕлӕ сӕйрагдӕр мах ӕртӕккӕ зӕгъдзыстӕм нӕ бӕрӕгбоны тыххӕй. Ног азмӕ цы ӕнахуыр концерт, ӕнӕнхъӕлӕджы бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтам, уый тыххӕй равдыстам дзы ӕппӕт дунейыл хъуыстгонд зарджытӕ иронау куыд акодтам нӕ хуыздӕр артистты ӕххуысӕй, йе уый. Феликс, ердӕм кӕд хабарӕй ницуал и, уӕд мын студийы суӕгъдгӕ. Ӕнӕмӕнг ныртӕккӕ стыр бузныг, Юрий. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг информаци. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон стӕлф Руйы стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.